uydurulmuş din bölümümüzde eğlenceli bir kısım var. Hani Türkiye'nin şu anda en kudretli devlet içinde devlet bir şeyhi diyordu. Gavs'ın hepimiz köpeği olmalıyız çocuklarının diyordu ya. Buyurun. Bunlar olmuşlar yani. Bu daha iyi olmuş. Aslında ağlanacak bir durum. Evet. Bakmayın, bunlar en dürüstleri, en azından dışarıdan gösteriyorlar ne olduklarını. Bir de dışarıdan göstermeyenler var.